Los siav tag los. Kuv lub no thiab. Ob tug pas dum. Pleev kua txob tib si mam ci li no thiaj qab. Muab ntses liab tav no. Tej koj mus yuav tsis pom khiav tus puv ntub vog mas tej mas moo heev. Muab hlais no ci, muab hlais. Tsis tau siav. Tau na, yuav tab tom muab txhoov tau yuav coj los ua ke. No na, zaub tsuag. No na, qw thiab. Xauj koj me ntxhais tsam nchuav. Tau na, yuav muab ua ke qaub no. Mas me pais tom no. No na, qaub hau ke. Tsuag yam los txog puag pem. Mas tau na, ci tej rhe ntxiv qab tiag. Ub, kuv tus pas kub hnyiab lawm. Tus koj los laib os, tuav tog nrad thiab. Kub nws yuav tog nrad nyob khaus nws koj kom nws ib thiab. Khaus nws koj thiab, kub nws. Khaus nws koj nyob nws koj. Ob tug me me no. Nqaij os thiab nqaij ntses thiab. Ntxim qab tiag tiag. Xyoo ntsis kuj txob peb ci ntxim qab. Tsam koj tsis nqa koj lub tuaj thaij. Ntxim qab tiag tiag na, ntses loj. Tej tug ces muaj peb. Maj dhau. Nag hmo ces lawv cov txiv neej mus tua tau ib tug niam nas ciav me me aiv li no thiab ib tug noog loj loj li no coj los ci. Ntxim qab tas zog na. Tuaj ua si puag nram hav Naj Cheeb li no na. Thaij laib, hnub tab tom pib tawm puag tid, roob hav loj tshaj plaws li os. Peb tuaj coob ob lub tsheb tas zog los muab tsheb mus tua noog lawm. No ces yog tsawb, roob hav loj tshaj li os. Roob hav zoo nkauj. Hnub tab tom pib tawm puag tim mus ntuj na, ib pliag mam coj nej mus saib dej Naj Cheeb na, peb tuaj pw rau Hmoob lub tsev tom no thiab. Siav na, cov peb cub rau hauv cov tog raj no siav li tsib tog raj no. Ntses liab tav thiab fam duv na. Txhib qab tas zog na, siav lawm twb npau npau lawm. Koj xwb mus zov ho koj luaj na, koj txhob noj ntau muab plab tau tsev lawm. Paub yawm muab txhob thau mas cov nyob hauv tsheb mas ib tshav kub. Kev noj kev ci no thiaj qab. Noj qab tshaj, qab tshaj tej nqaij ntseg, nqaij ntseg noj ua si. Tau na, muab chob pas tau ces twb yuav coj pais ci rau peb sawv daws noj. Tuaj noj ntses hnub no mas tau ntses coob coob thiab ntxim ntxim qab li na. Ib pliag ci tau ces los nrog peb noj ua ke os cov me phooj ywg. Ntxim qab no.